I kana a fo i be n feeyaa la. N be a share la, GoFund page o, n be a share la, niŋ ŋa a share, inshallah. Moo wo moo se domandiŋo meŋ ke jee to, i ye a ke jee pour que baari musoolu maakoyi, ka i dookuwolu maakoyi, ka n na siniŋ saama musoolu maakoyi, kaatu bii, HIV saasaa kuuraŋo, a mu kuuraŋo ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a ye meŋ muta doroŋ. N baadiŋolu, ali se n follow Instagram, Give Thanks TV 1, Facebook, Give Thanks TV. Kitaabu aniŋ Oh Boy. Astafurlahi, jaahiloolu be faa la. Ate kunandiŋo Adama maŋ lafi tiliŋo la. Niŋ Ali ye di. N baadiŋolu, ali niŋ baara, Give Thanks TV le wurunta naŋ koteke. N be a fo la moo wo moo, niŋ video ye tara waati wo waati, Give Thanks TV ko a be kontoŋ na wo waatoo la. N baadiŋolu, kontondiroo booriŋ koolaa jee, n be a fo la ali ye ko ali subscribe, ali ye a like, ali comment. Niŋ ali subscribe ta fo ka paree, ali ye a make sure ka a kata belindiŋo meŋ ka tara jee, n baadiŋolu, ali ye a maa ka a press. I be a je la video jelenta waati wo waati, n baadiŋ, i maŋ ke moo foloo ti, ite ke la moo labaŋo ti meŋ be video juubee la. N baadiŋ, wo bee booriŋ koolaa jee, ŋa a je Oh Boy, a kumboota a terimaa la saayaa la, ka a je ko saayaa doolu bi jee, i ka moolu kawa. Oh Boy wo ɲanta wo video fintindi la, official video, a be finti la, niŋ a fintita a be review la. N baadiŋolu, wo bee booriŋ koolaa ŋa a je Kitaabu na finance comedian, maanaam, a ye GoFund page o, a ye wo le create, maanaam moolu se donation o dii, ka a je ko a be sensitization o miŋ kaŋ Gambia kono, a ka miŋ ke a la Facebook live waati wo waati, a ye a je le ko kuu ɲiŋ, a maŋ ɲaŋ ke la Facebook dammaa, kaatu ŋa a loŋ ne alifaa jamaa be jee, i maŋ tara Facebook, musu jamaa be jee, hani sunkutoolu doolu be jee faŋ, i maŋ tara Facebook. Waaye wo kamma la, a ye a je ka kuu ɲiŋ fuutandi saatewo kono, suutiyolu ma, koridaatiyolu ma, ka a je ka moolu kalamutandi kuwolu la minnu be dendiŋ HIV AIDS, aniŋ kuu jawoolu niŋ konomaalu niŋ kuwolu minnu be keriŋ, faaru kuwolu niŋ kuu jamaa, jamaa, jamaa be kuwo ɲiŋ kono, ka a je ko ka wo kuwo diyaamu saatewolu kono, a maŋ ke urban area dammaa, hani rural area fanaŋ, a be taa jee le, because ka a je ko urban area wo dammaa maŋ ke Gambia ti, rural area fanaŋ daa be kuwo ɲiŋ to le, because niŋ i ye a juubee, m bee mu Gambia, Gambia bee mu kiliŋ ne ti. So wo siifaa la a be kumaa la baake, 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 baake. Kaatu mantooroolu dammaa a maŋ tara Gambia maafaŋ kiliŋ, part kiliŋ. Ka a je ko Kitaabu ko a be wo ke la le hamoo be a la, bari a ko a semboo te a la pour ka kuu ɲiŋ ke. A maŋ a fo moo ye wuli kiliŋ dii a la, walla wuli 100 dii a la. Niŋ meŋ se miŋ ke noo, i ye a ke, a ye GoFund page o dadaa pour moo wo moo se donate jee, ka a deemaa, ka a support. Maanaam niŋ n ko ka a deemaa, wo le ɲiŋ ti ko, because niŋ i ye Kitaabu deemaa wo kuwo to, a ka munta i ye i faŋ ne deemaa, i ye Gambia le deemaa, i ye sister le deemaa, i ye kambaanoolu le deemaa, i ye moolu le deemaa, n si a fo alifaalu, because niŋ problemoo laata i la sister kaŋ, niŋ a la alifaa sunuta, a ka munta i fanaŋ sunuta le, kaatu m bee mu baadiŋ kiliŋ ne ti. Niŋ i ko Gambia wo kay, maŋ fantaŋ fasiŋ ti jee, m bee mu kiliŋ ne ti, you know. So, wo GoFund page o ɲiŋ, ali se taa Kitaabu la Facebook page, ali ye jee juubee, ali be a je la jee. Woto, nte fanaŋ jaŋ n na description o kono, n be GoFund page o ɲiŋ na linko ke la jee. Niŋ ali ye a click daameŋ, ali ye a press daameŋ doroŋ, ali be taa Kitaabu la jee, ali se a donate noo, 15 le mu baŋ, 13 le mu baŋ, 20 le mu baŋ, 2 le mu baŋ, 15 le mu baŋ. I ye meŋ miŋ noo, n baadiŋolu. N baadiŋolu, n be Kitaabu la wo video play la le, maanaam niŋ Oh Boy la ɲiŋ cuunoo bota jee, n be a je la ko ka Kitaabu la video play. Ŋa a je Kitaabu maŋ diyaamu sensitization o dammaa la, hani Gambia football team, aniŋ kuma jamaa, jamaa, jamaa minnu ye a loŋ ko i kumaata, ka a je ko i ka Gambian artistolu dundi football team o kono. ST wolu, Jisul wolu, Oh Boy wolu, a ko Oh Boy mu half back wolu ti, bari a maŋ Jisul niŋ ST la position o fo, bari wo fanaŋ be koyi la le. Ali subscribe, ali ye a like, ali comment. Ŋa Oh Boy la ɲiŋ juubee, kafuɲoolu taata. Kalilu la saya fo me jakal. Daji la saya fo me kawa. wa? Kerekere saya fo maŋ sila baŋ. Niŋ ŋa miira bori banna taaɲaa la, Bakari Manjaŋ taa luŋo duuta. N faŋo la dindiŋo taa luŋo duuta. Kabiriŋ tumoo meŋ Bakari naa fee. M baadiŋ, niŋ wo officiel fintita Give Thanks TV be a review la jaŋ ne, ka a je ko wo kumata moolu la minnu ye a loŋ ko aniŋ i ye ɲoo loŋ, i la saayaa, wo kuuyaa niyo kuyaa baake, a ye a tandi jee fanaŋ ko kuwo niŋ ye a jaahali le, ka a je ko dindiŋ saayaa, m baadiŋolu. Niŋ n ye n hakkiloo bulandi, n kafuɲoo baa la miŋ keta Yaya Dumbuya, maanaam n be a fo la rest in peace, ka a je ko moo kende baa lem, moo le miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ majii baake, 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 baake. Wo bole noŋ cuunoo, niŋ ŋa ɲiŋ lamoyi waati wo waati, a ka n hakkiloo bulandi Yaya Dumbuya la teeroolu. Ɲiŋ korite jelu wolu maŋ Ala loŋ. Ɲiŋ korite la le ka teeroo janjaŋ. Ɲiŋ korite jelu wolu maŋ Ala loŋ. I siita i ke bonjaŋ koy baayandi. I si i domo i ye baŋ ka a fo ko Ala lem. Ala le tuloo loo doolu ka jiile. M baadiŋolu, waati doo n ka sii n ka miira, moolu ka ɲoo jawuyaa muŋ ne la, n ka ɲoo korite muŋ ne la, n ka ɲoo dabari muŋ ne la, n ka ɲoo faa muŋ ne la, n ka ɲoo domo muŋ ne la. Nafaa wo nafaa te jee, i si tara jaŋ bii, sooma i ye a moyi ko i faata. A si ke noo i be ɲiŋ loo dulaa miŋ to faŋ, piwu i ye faa. So n buka a loŋ muŋ ne ye a tinna n ka ɲoo jawuyaa, n ka ɲoo hasidiyaa. I ko ite la life plan na, i ko ite doobulalaa ye life plan. Wo bee ka wo siifaa le tandi, ka a je ko ɲiŋ koritelaa, wo le be kuloo kaŋ jaŋ, ɲiŋ koritelaa, ɲiŋ ne be siiraŋ kaŋ jaŋ, ka a je ko a balafaa warata baake, baake, baake. N be ɲoo dookuu la, n be ɲoo hasidiyaa la, n be ɲoo faa la, i buka a loŋ muŋ kuu le, m baadiŋolu. Koritewo sotota le, kaatuŋ janniŋ ntolu ye naa, hani janniŋ ntolu mumoolu ye naa, kabiriŋ jihaadoo waatoo, ŋa a loŋ ne ko koritewo kuu le miŋ ye a loŋ ko a sotota le. Bari Alamaa Ala ye a sooneeyaa, m baadiŋolu. Ali subscribe, ali ye a like, ali ye comment. Ɲiŋ video ɲiŋ fintita officiel, n be a review la. M baadiŋolu, saayiŋ n be Kitaabu la video juubee la. Dukare le, ali kana ɲina GoFund page be tara description o kono. Subscribe. N be a fo la ali ye ko doroŋ ko bii kacaa be ke la daameŋ to, wo le mu n na Scorpion la Djibouti buutewo. N be wo le samba la naŋ jaŋ, foloo ke. Niŋ n bota wo to, ŋa naa duŋ kuu kono meŋ ye a loŋ ko wo le mu n na kacaa faŋo kuŋo ti, wo le mu n na ɲiŋ, n be sensitization kuwo meŋ to, n lafita Gambiyanolu bee ye loŋ fee, Gambiyanolu bee ye maakoyi, n be GoFund page o ɲiŋ pareeta le, saayiŋ n ka naa share le, niŋ n be a share la, n ko a ye forget, i maŋ forget de, kana fo n fiyaa. N be a share la, GoFund page o n be a share la, niŋ ŋa a share, inshallah, moo wo moo si domandiŋo meŋ ke jee to, i ye a ke jee pour que baari musoolu maakoyi, ka dookoolu maakoyi, ka n na siniŋ saama musoolu maakoyi, kaatuŋ bii, HIV saasaa kuuraŋo, a mu kuuraŋo ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a ye meŋ muta doroŋ, niŋ Ala maŋ i deemaa, a si kaloo filiŋ, a si kaloo filiŋ. Saasaa le meŋ ye a loŋ ko saasaa garaawriŋ baa. So, n be a kata la doroŋ, inshallah, ŋa sensitization olu ke, ŋa moolu karandi video la, aniŋ fenkoo la to duŋ, aniŋ community engagement, ka taa community to, niŋ ka kacaa pour muŋ kamma, saasaa ɲiŋ, n si maakoyiroo ke noo ɲaadii le. Hani n maŋ moolu tankandi noo a la, bari a ka talaa. A ka talaa. Bii Gambia bankoo kaŋ jaŋ mu banku le ti meŋ ye a loŋ, ɲiŋ bankoo mu banku le ti meŋ ye a loŋ ko bankundiŋ. Lily, how are you doing? I miss you. I miss this lady. N na tubaabu musoo le wo ti, n na friend baa, n na friend. She's a great friend. Lily Kapako. Yes, let me lower it down now. A ko n daa tariyaata baake le. Ntolu be wo le ɲaama, i ye a loŋ ntolu, nte ko Mandinka kaŋo ka naa ɲaameŋ ka a fo fo la wo ɲaama, firikiti, firikiti, firikiti. So, wo le ye a tinna, n daa tariyaata baake. N be a fo la le doroŋ ko, comme, wo le mu n na hamenkuwo ti, ka duŋ coastal area to, niŋ n ko coastal area, Gunjuru ɲolu, Tanje, ka taa fo Burufuutu ɲolu to, ka taa fo ɲiŋ a to duŋ Saɲaŋ ɲolu, ka sensitization olu ke jee, because a kummaayaata baake ɲiŋ moolu meŋ ka bo naŋ ɲiŋ bantara banku saatewolu to, i ka naa naŋ jaŋ, i la kuwolu ka manee baake le, n na dindiŋolu fendiŋ bii jamaa le konomaata, i faamaa ɲolu le to jee i taata. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maneeta baake le, nduŋ ɲanta ka wo kuu siifaalu, ɲanta ka karantoo ke wo kuu siifaalu to baake le. bii Gambia mu banku le ti meŋ ye a loŋ ko, bii moo bee denta le. So niŋ kuu siifaa wulita, ali bee deŋ a kuwo la, ŋa domandiŋo meŋ fayi jee, 5 euro lem wo, 10 dollar lem wo, 2 euro lem wo, 3 euro lem wo, i ye feŋ feŋ ke jee doroŋ, a loŋ ko a kuwo ɲiŋ be muru la i kaŋ ne, kaatuŋ bii niŋ karandiroo lem, niŋ video fintita, moo maŋ a loŋ fo a dookoo se karaŋ noo jee, wo a kotoo se karaŋ noo jee, wo a baamaa se karaŋ noo jee, kaatuŋ ntolu la karandiroo, a be futa la fannaa bee le to. Baamaalu la fannaa to, diŋolu la fannaa to, faalu la fannaa to. Kaatuŋ bii ɲiŋ saasaa be tiliŋ a be, kaatuŋ n terimaa doo be lopitaanoo to, a ye n call naŋ, a ko n ɲe, Fatmata S Baji, m be i kontoŋ na, Oneness Silky, m be i kontoŋ na baake, Yusufa Sow, I'm saying hi to you. Alhaji Sawo, m be ali kontoŋ na baake. M be a fo la comme like, n terimaa ɲiŋ ye n call naŋ, kabiriŋ a ye n call a ko n ɲe Kitaaboo, a ko n ɲe, m maŋ a loŋ fo ali ye a loŋ baŋ. Ɲiŋ AIDS kuuraŋo be moolu baa kaŋ baŋ kaŋ ne. Ntolu meŋ be lopitaanoo to, ntolu ye a loŋ ne. So, Ala kata niŋ ali se sensitization ke noo ɲiŋ kuwolu to. Bari sensitization o a te ke noo la kodoo kooma. Wallahi billahi, niŋ kodoo be nte bulu nuŋ, m be sensitization o ke la le, n te moo ɲininkaa la feŋ na, n te moo, kaatu ŋa a loŋ ko banku dookuwo le mu. Niŋ ŋa a ke, ŋa a ke n faŋo le ye. So, bari ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko doroŋ, n te a ke noo la, wallahi, niŋ a be n bulu le nuŋ, n te a ke, bari a te n bulu, niŋ n te mu nuŋ mansa ti nuŋ, m be naa, comme ŋa a fo ɲaameŋ, Gambia m be a bee ke la sensitization o le ti. Because Gambianolu ɲanta karaŋ na le. Gambianolu ɲanta karaŋ na le. Karaŋo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le. So, m be a fo la doroŋ ko, niŋ moo wo moo ye a soto, i ye domandiŋ fayi jee, ŋa sensitization olu ke, ŋa moolu karandi, Bintu Dafe m be i kontoŋ na, Musa Jobs m be i kontoŋ na, ŋa moolu karandi, ŋa fondinkeelu karandi, kaatu fondinkeelu le mu saama alifaalu ti. Aniŋ ɲiŋ donkoolu meŋ ka tara badaa la, na bomisali fanaŋ m be i woon la baake. Ala kata, Ala kata, Ala kata niŋ tubaaboolu naata jaŋ, i ko ali ye ko haa, n lafita cepeeriŋ korekiriŋo la, dindiŋ korekiriŋo la, ali kana n na dindiŋolu sika ali ka i dii i la. A maŋ beteyaa, a maŋ beteyaa. Bii n na dindiŋo doolu bi jee mennu ye a loŋ ko bii i ye saasaa soto. Niŋ i ye saasaa soto, tubaaboolu ye bo jee i ye taa. I niŋ n na fondinkee doolu ye tara ɲoo la jaŋ. I ye sawuŋo saasaa la kotenke. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko is not good. It's not good. So, n ɲanta ka n hakkiloo tu baake wo kuu siifaalu to le, ŋa n hakkiloo tu jee baake, kaatu bii, ɲiŋ bankoo bi taa kaŋ ɲaameŋ, moo bee ye a loŋ ne, ɲiŋ kuwolu meŋ be ke kaŋ teŋ, a maŋ ɲiiɲaa, dindiŋolu be konomaa la, dindiŋolu 16 years, 17 years, sensitization o ɲanta ke la le, sensitization o ɲanta ke la le, karandiroo ɲanta ke la le. N ɲanta wo dulaalu maa la baake le, n ɲanta wo dulaalu maa la. Yoo, m be a fo la moolu ye ko, hani bii doroŋ ko, comme ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, bii ntolu ŋa video faŋo dadaa le meŋ ye a loŋ ko, aniŋ sensitization video ɲiŋ be, aniŋ GoFund page o ɲiŋ bi taa le, ŋa a ke English kaŋo la, aniŋ Mandinka kaŋo, niŋ moo wo moo ye a je doroŋ, Suruwaa kaŋo, inshallah, Fula kaŋo niŋ kuwo doolu fanaŋ, m be wo fanaŋ fintindi la le pour muŋ kamma ka campaign o ɲiŋ sembentuyaa. Gambiyanoo be daa wo daa doroŋ, a loŋ ko, ali ɲiŋ sembentuyaa. Kadi Njaay, Kadi Njaay, ɲoominkoolu, ali kola ali buloo jaata. Ɲoominkoolu, ali kola ali buloo jaata. Hani 5 euro le, wo 5 dollar, wo 5 pounds, ali a fayi jee. Ɲiŋ mu Gambia bee kuu le ti. Ɲiŋ mu Gambia bee kuu le ti. Omar Sonko, Omar Sonko, Mati Jarika Fall, m be i kontoŋ na baake. Ousmane Sane, nuŋ Mustapha, to duŋ Mustapha Jammeh, m be a tentu la, m be a jayi la baake, ntolu le be ɲiŋ kuwo kooma, aniŋ Ousmane Manjang, Atlanta, fo New York le m be. Muŋ na Atlanta be New York le baŋ, m maŋ a loŋ. Atlanta fo a be New York le baŋ, m maŋ a loŋ. Wo mu, wolu bee, Fatoumata Badji, hani i be Gambia jaŋ ne, wo be tubaabuduu le, moo wo moo ye, hani dalasi le, i ye a fayi jee, a kummaayaata baake le, Jawo Buuba, moo bee se i bulu kafu ɲoo ma, ŋa a kata doroŋ ko ɲiŋ sensitization o ke, m be futa la saatewo alikaaloolu ma, niŋ i be diyaamu la, niŋ i diyaamuta, m bota jee m be video dadaa la mennu ye a loŋ ko a video be janjaŋ na saatewo kono, moolu ye karaŋ jee. Niikuyaa baa le mu n na fondinkeelu, atolu meŋ be tubaabuduu faŋ, ali be bo la naŋ, ali be naa musoo ɲini la jaŋ. Bii niŋ i ye musoo ɲini jaŋ, saasaa be a la, muŋ na a maŋ ite mantoora? A ye i mantoora le. Ite fanaŋ be bo la naŋ, i niŋ saasaa naata, i ye a dii musoo la jaŋ, muŋ na i maŋ a mantoora? I ye a mantoora. So, ɲiŋ video meŋ be ke la teŋ, m be i fayi la saatewo kono, m be i fayi la foɲo kono, pour muŋ kamma Gambiyanoo bee ye karaŋ, moo bee ye karaŋ. Ɲoominkoolu, ali buloo jaata, ali buloo jaata, ali la kodi buka soto, ali la kodi buka soto. Ŋa a loŋ ne n ka meŋ fo. Ɲoominkoolu, ŋa a loŋ ne n ka meŋ fo. Ɲoominka bulu jaaruŋ siyaabaata le. Ɲoominka bulu jaaruŋ siyaata. Wo le ye a tinna ɲoomi niŋ i taata jee i buka bunjaŋ je ɲoomi. Ɲoomi bunjaŋo i buka wo je jee. Bunjaŋo danta Esewu le. Wo Esewunkoolu faŋo hakalaŋ kono, wolu ka, i ka a fo doo ye ɲoomi, i buka ɲiŋ dulaa doo, i ka wo bondi jee. So, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, ali ŋa hakkiloo tu wo to. Bulu jaa kana moo bali kuu kende ke la. Buloo jaata ɲaa wo ɲaa. This is something that is like, is for the whole country. So, ali ŋa a kata doroŋ ko, ŋa donation olu ye ke, donation olu ye ke. Ousmane Sane, Sane kuntankoolu fanaŋ, ali buloo jaata. Sane Wane, Darame, ali buloo jaata baake. Ali buloo jaata. Bari ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, is a initiative miŋ ye a loŋ ko, a mu Gambia bee feŋo le ti. Mansakundaa bii, ntolu ŋa a loŋ ne ŋa boriŋ boriŋolu ke le, ŋa kuwolu bee ke le, NCCE ɲolu. Ŋa a kata ɲaa wo ɲaa la kuu maŋ soto noo jee. Saayiŋ bii, ɲiŋ mu initiative le ti miŋ ye a loŋ ko Gambian diŋolu faŋo wuli, i ye domandiŋ domandiŋ ke jee, ŋa feŋ feŋ soto doroŋ, it's going to be transparent, ŋa a yitandi duniyaa bee la ko ɲiŋ ne sotota, nduŋ m be a duŋ na meŋ fanaŋ kunna, m be wo fanaŋ yitandi la le. Please, every Gambian, I'm urging every Gambian. Nte la Facebook o, 60,000 likes le be jee. 61,000 likes le be jee. Hani moo wo moo ye 5 dalasi le ke jee, 5 dalasi. Wo mu kodoo le ti miŋ ye a loŋ ko, it can go a long way in supporting this initiative. Please, bulu jaalu ŋa n dahaa la. Bulu jaalu ŋa n dahaa la. Bulu jaa koloŋ ka a tinna musoo ye i bori i la. Bulu jaa koloŋ, a ka a tinna musoo ye i bori i la. Ŋa a loŋ ne n ka meŋ. Bulu jaa koloŋ, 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 a ka a tinna musoo ye i bori kewo la. So ali ŋa n hakiloo tu wo to. Kewolu si a fo ko Kitaaboo, Kitaaboo, n ka ate katu moo jele, ɲiŋ teŋ jele kuu ti. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye m bee le suula. A ye m bee le suula. I buloo jaata ɲaa wo ɲaa, Princess M Muna, m be i kontoŋ na baake, m be i kontoŋ na, m be i salaam la baake. Ɲiŋ mu kuu le ti, Sukutankoolu le mu, itolu buloo buka jaa nak, anyway, Sukuta. Jaliba ko, a to duŋ, Sukutanko, n ko i la wo diyaamu, a to duŋ. Ɲiŋ maŋ tere wo, ɲolu danta kendeyaa la. Wo mu Sukutankoo la tarakoolu ti. Ɲiŋ maŋ Jibuti meŋ ye a loŋ ko jaŋ, Ethiopia ɲolu, ɲiŋ tiimundiŋolu bee ka i muta le ka i buutee. Jibuti. Gambia taata Jibuti, i maŋ feŋ ke noo Jibuti. I maŋ feŋ ke noo Jibuti, fo Jibutinkoolu, fo wolu ka i score, i ka draw. Nte buka understand niŋ i ka a fo ko haa, local best player, local best player moom, i buka, Jibuti la tiimoo bee mu local best player. Local best player lemu, wolu bee mu local best player ti. I ye Gambia score, ŋa struggle, ŋa struggle, fo n naata score. N bota naŋ jaŋ, Gambia faŋo kono jaŋ ka taa penalty. N ka taa penalty, penalty. N ɲanta ka n hakiloo tu ɲiŋ kuu sifa. Nte Gambia, hamoo le, hamoo be muntoo le. I ye a miira kabiriŋ Ala maŋ tara, Ala be hamoo dedaa kaŋ. Gambia, i ye a miira ntolu maŋ koo dii le fo. Hamoo, hamoo, kuu wo kuu mu hamoo le ti. Kuu wo kuu mu hamoo le ti. Jibuti. Jibuti, Jibuti jaŋ miŋ ye a loŋ ko i la moolu, i la saatee moolu mu 900 and something thousand people le ti. A little country, a small country like that. Meŋ ye a loŋ ko bii, ntolu bii n se meŋ ke noo, wolu te wo ke noo la. Bari i ye a loŋ ŋa a fo jaŋ, niŋ ŋa a fo, ŋa a loŋ i be kaŋ la n jiibee la le haa, hani, a to duŋ GFF, fo GFP lem, fo GFF lem baŋ. Ŋa a loŋ i be kaŋ la n jiibee, i be a fo la ko ɲiŋ mu comedian le ti, he is not serious. Billahi, niŋ ali maŋ taa duwaa ɲini footballoo ye. Niŋ ali maŋ taa duwaa ɲini, kabiriŋ Kartong fo Koyena, ali maŋ taa duwaa ɲini footballoo ye. M be sii la jaŋ ne, m be moolu je la i ka taa, m buka taa. African Cup of Nations. Bari nte Facebook, I see professionals on Facebook. Facebook bee mu professional. Gambianolu, i se professional jurumoolu je Facebook. Bari bii karaŋ. Footballoo mu naafuloo le ti. Sadio Mané dammaa jiibee baŋ. Sadio Mané dammaa jiibee, a meŋ ke kaŋ Casamance. Ibrahima Gaba, you are doing a great job for behind. Bro, come on, say everything, that's true. We have to change the technical side and we pick. No, technical side kuu le be jee. Muŋ technical side kuu le be wo to? Technical, nte dammaa, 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 ɲiŋ coach be a bayi la le. Ɲiŋ coach, nte dammaa, dammaa, defensive coach, nafaa te a la. Footballoo bii, niŋ i ye a je ko football, goaloolu lem, goaloolu meŋ ka score. Ablaye Jallow too lem, Ablaye Jallow, nte maŋ a loŋ, wo bota daameŋ. Where are we going to send the donation for the sensitization? So, Soti Jammeh, GoFund page o ɲiŋ a create le. Bari m be kuu le regulate kaŋ doroŋ pour ka a share. Niŋ ŋa a share doroŋ, i la next month salary si a bee fayi jee. Niŋ i ye wo ke ɲoominkoolu be i nene noo ma. Soti, Soti, i ye a meŋ ite ɲaama, ite be tubaabu kabiriŋ muŋ tuma, hani bii noo, maani boto bande maŋ kuu ke noo, kuu maŋ ke noo, teŋ, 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 teŋ. I ye a loŋ, Zico, you are right, it's combo team. Yeah, a ka ke wo le ɲaama. Wo le mu n na problemoo ti. N na Gambia jaŋ fanaŋ, i ye a loŋ moolu ka ɲina santoo to la le. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta i dahaa la le. Bii nte ka wo le fo bii, santoo to bii, a korosi. Bii ntolu la presidentolu bee bota naŋ santoolu to. N na official bii, feŋko, Pa Malick Singul Ɲaasi, m be i kontoŋ na baake. ML Fati, m be i kontoŋ na. Fa Burama be jaŋ, m be i kontoŋ, Fa Burama, ite Tuuba, ite bolu Tuuba le soto, Mandinka Tuuba le ɲiŋ ti Fa Burama. A maŋ ke cakano. Bii teŋ, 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 hani minister haafoolu bee bota ɲiŋ santoolu to. Niŋ ŋa santoo to neglect in any of our things, wallahi, n na bankoo te taa. Bii hani ministerial, a to duŋ, ɲiŋ minister office, ɲiŋ office doolu bi jee. Office agriculture ɲanta tara Jarra le. Feŋko a too duŋ, Ministry of Tourism, wo ye taa dulaa doo to. Ministry of, wo ye taa dulaa doo to. Moolu ɲanta a ke la, i si a je bankoo bee ye connect. Bari bii ntolu la ɲiŋ bankoo kuwolu ka taa ɲaameŋ, kuwolu ka, la ilaha illallah, comme dana crédit kuwolu ka a yitandi na teŋ. Sambi m banta hala. Yoo, comme n ka meŋ fo doroŋ. Bii, niŋ i ka ɲina santoo tu la doroŋ, n na ɲiŋ bankoo kuwo buka taa dulaa to. A te taa dulaa to. A te taa dulaa to, nduŋ wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ntolu feeboo. Santoo to ali ŋa i bula n na kuwolu kono, niŋ m maŋ i bula n na kuwolu kono, n na kuwolu te taa. Bii we have, ŋa footballer doolu loŋ bii, wolu dabandiŋo aniŋ fali, wolu ye faloo muta le, i ye fati yooloo kele, wolu niŋ i bota wo to i ye taa play la fiiloo to. Niŋ wolu ye i clear fiiloo kono, i ye i clear fiiloo kono, i ka lafi feŋ, i faŋ ka jaakali. Niŋ wolu ye i clear, i faŋ ka a loŋ ne ko tooɲaa tooɲaa feŋ ne ye i clear. Niŋ wolu ye i attack, i faŋ ka a loŋ ne ko moolu le ye i attack. We need to have a very good team. Huh? We need to have a very good team. Bari Djibouti, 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 hani nte dammaa dammaa loota n se i buutee. Hani ŋa n na tiimoo londi n se i buutee. What nonsense is this? Huh? Djibouti. Hani nte dammaa dammaa ye n na tiimoo loo, nte, Alassana, Baba Yangs, Yankuba Kamara, na kene de ko banda ko. Nte, Baba Yangs, Zeydi, a too duŋ, Seh Omar, Jeje, aniŋ jumaa, n na boy doo bi jee fanaŋ, i ka a fo a ye Gaucho. A be Italy. Niŋ ŋa n na tiimoo londi. Niŋ ŋa n na tiimoo londi. Ha? Oh boy. Oh boy mu strike. Oh boy mu half, no, half back wo. Oh boy mu half back wo. Oh boy half back wo. Niŋ oh boy half back muta. Ha? SD ŋa wo ke fulaŋo ti. Fulaŋo. Jisul ɲolu. Niŋ wolu bee ke n na tiimoo to, I'm 100% sure ko n be kuu ke la jaŋ moolu te, moo naata meŋ ke la. Yala. But look at our team, Djibouti, Djibouti. Ŋa draw, fo n ka taa penalty, penalty, penalty fo n ka celebrate. Mu hame siifaa le be ntolu la. N ɲanta le niŋ ŋa kuwo muta ŋa a kiŋ, ŋa a kuntu. Wo le mu hamoo ti. Niŋ ŋa kuwo muta ŋa a hapati. Ŋa a hapati pour muŋ kamma doroŋ. Nte, ɲiŋ meŋ, a ka meŋ safee teŋ, n ka wo le karaŋ. Komi a ko a ye n je baara ferry, a too duŋ ferry terminal to, n maŋ cross noo, n be jee, niŋ n na moto. Aniŋ Gambia, ntolu maŋ kummaayaa ko. Kummaayaa maŋ kata ntolu la. Kummaayaa wo maŋ kata ntolu la muumee kiŋ. I ye a loŋ ntolu jaŋ, niŋ moolu bota naŋ, artistoolu bota naŋ Senegal, dulaa doo le ka i escort le. Ntolu wo jaŋ, escort tuuti te ntolu la karoo la ko. I ka ntolu jiibee le, niŋ i naata n jiibee ko Kitaabu le. I fanaŋ be raŋo to le, n ko haa, n be raŋo to le. I ko n ɲe yoo, samba ali be cross la, ferry doo taata, doo ka naa. I ka wo le ke ntolu la, bari alhamdulillah, masha Allah, saayiŋ, niŋ n taata jee, i la boss baa faŋo meŋ keta Manka ti, wo mu n na moo le ti, Jaaju ɲolu bee be jee, wolu bee mu n na moolu ti, i buka soŋ ŋa loo. I buka soŋ ŋa loo. Koli, doo faŋo be jee i ka a fo a ye Koli. Jibril Koli, Jibril Koli le mu fo. A too mu Koli le ti. Koli. Koli, maane fo buka muna. Koli, aha. Wo too mu Koli le ti, ŋa ɲoominkoolu meŋ tooɲee te, wo be wo kamfaa to teŋ, duŋ nte daa ti jee. Ɲoominkoolu mu nte la dimbaa le ti. Ɲoominkoolu mu nte la moo, n se i fese, fese, n se i tooɲee, fo ɲiŋ duŋ muŋ ne keta. Yeah, so, wolu bee ka lafi le, niŋ n futata jee, i ka priority dii n na le, n ka cross, n ka cross. N ka cross le. So, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko alhamdulillah, masha Allah, n be a fo la moolu ye doroŋ ko, ali abaraka baake, n seewoota baake. N seewoota le. Wi-Fi te ntolu la jaŋ, credit ko le be jaŋ. So, comme ka a fo. N baadiŋolu, n bee le wo moo ɲoo la, ali abaraka baake, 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 ali la juubeeri kuu ɲiimaa la, aniŋ ali la lamoyi kuu ɲiimaa la, ŋa wo le soto ali ye bii, n be a fo la ali ye ko fo waati koteŋ, nte niŋ alitolu fo fawo, Give Thanks TV family moolu, n kontaanita baake, baake, ali la juubeeri ɲiimaa la, ali la lamoyi ɲiimaa la, n maŋ feŋ soto ka ali joo, fo ka a fo ali ye ali abaraka baake, baake, baake. Ali kana ɲina ka description o kono juubee, ka Kitaabu la GoFund page o click, ka taa ka donate jee, ŋa wo le soto ali ye bii, kicu! Boom! Ali kana ɲina ka subscribe, ka like, ka comment, ka share. N taata!